office thangna bogo khordro bobo ge chungbai malaika tabukte sanogo ki fil tongta bini officer bo kok saka bini officer bo chini borok no ge bono je saka bo tuboi faide hincho bini officer kai umma yakung yakolok susi speed ke himma naine di speed ang se slowly ase thanga abo hinke bini nok lama yang tola teo khor thangota nok nuhur manghana yang getren lama tren lama puskangon nuhur manghana ro abo hinke sini sopon debur ma bini nok yang rote kuno nok kuri bolong yang roba bo single aro tanggo lai tongsa tanggo mai cha khade tanggo mai cha khano tok bahan nin ma khai Gao no chini nuga man khana norok chini darani da sopon ni nok yang ro kharabar bagan rok kaham tong bosoi na belai hakchal chini hero sopon bini nok yang tu si fana no yang tu bihik gai basui gai abu khabin charai hi nin mungta ma ha nung popori kho gai yang tungo te khurcha hi abo darani bosajuk kai afro bo belai ni jaga borok ga bo phabai bosajuk no train akilai mani bo heroine bo hinman bono abo khai train at ke fru tongnai je chikon te nukmani bo hi abo talented tai tamon sanai sini hironi bosajuk ba heroine bo hinman bono nang bo bini baban loge train ro kasui bo bini jan bachi rikha dara nuga man khana noko जों फाइलायजाक because social media ko bang mano bo abai ingjak khai ba kok sungna hinai kisa bo bai mala hinai phaimani bahai bo hinai because sini red hill ba sini bukha tong thogya taming ge bo lama aboni bagai dukhu nangjak bai tan bagi thang nang yang nang hinai o media o nukmani bagana joli thanga angbo ma jolika ang bai thangsi jolika engkai ang joliu do dukhu nangu do ang wan suka je ang da sopon no thas thana bo kok sale phani legana bo tamgo office thang ya tamgo mahingya thang na gana na wan sule chong abon tini kok sale ma phaile gata bo khok sapang phang phang ni phanung thung government job ba khaidi loan tun nai mananu kawek bosor khaidi ni saman kokta kawek bosor khaidi nok kaham tangdi kaham tangi phunuk di laifana bogo kaisa cycle bike piri bus paika o maya sono pore roise di bo life tong bla bini bo taisa hostel ko phan dawai so ang bo PKC pok pok tong ningkai mo ari kishan mong na ari kaijen sini sinai mothani unga members mangsi heda sini bitis acha ang waisa business khai yo yang nika dai bai tai ke mong me bono heroine phage kai tam nai nge bule jalni na bui sawi tong makhe te khoroksa buruna khanga nungda bo ang sibla ana bazaton sakang bunu baja mangan itu oh no actually chini dasoponi bihik rel hero bo omahai kuno ya abo bahai no alf mane awaisi buini kok kita awai ba bui baksa sukini mama tongo amahai no ta ingkai tabuk tisa dara tisa job thangon bahai matong Tata, ma kaham kaham na